Өрөспүүбүлүкэ бастакы салайааччылартан биирдэстэрэ, сахалартан бастакы инженер үөрэхтээх, киин электрическэй станция бастакы салайааччыта, коммунальнай хаһаайыстыба бастакы наркома Ананий Андреев быйыл төрөөбүтэ 122 сыла. Сатабыллаах салайааччы төрөөбүт сиригэр Таатта Дьохсонугар, Куонаан арыытыгар сыл ахсын олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ киниэхэ анаммыт өйдөбүнньүккэ сүгүрүйэллэр. Таатталар 2015 сылга тыл көтөҕөн, сонно үлэ саҕаланан, оччоттон Ананий Кононович төрөөбүт күнүн көрсө бу сүгүрүйүү бэлиэр кэһиллибэт үгэскэ кубулуйда. Быйыл тэрилтэ салалтата, ону кытта сүрбэ аҕыс дириэктэр мустан, өрөспүүбүлүкэ атаҕар турар кэмигэр үгүөрү үлэни сүрүннээбит киһи сырдык аатыгар сүгүрүйдүлэр, бастыҥ үлэлээхтэри бэлиэтээтилэр, итиэннэ 12 төгүлүн Дьохсоҕон чаҕылхай оҕотугар 50 тыһыынчалаах стипендияны туттардылар. Итэҕэйбэтэх маамыстан туох былырыын туох табаарым ылбыта. Эмиэ одноклассигым. Ону уже биэрбэттэрэ ол иһин аабыт. Үлэһиттэр Тааттаҕа кэлэн бу ытык сиртэн күүс ылабыт, кыстыкка киириигэ үлэ-хамнас таһаарыылаах буоларыгар тылбытын биэрэбит дэһэллэр. Коммунальнай хаһаайыстыба устуоруйатын саҕалаабыт бастакы нарком тумус туттар киһилэригэр быйыл Чочур Мырааҥҥа мэҥэ өйдөбүнньүк аһан тураллар. Итиннэ оттон дьэ билигин улахан памятник туруохтаах. Оччо ол турдаҕына оттон энергетиктэр уонна бу олоҕу хаачча тэрилтэ үлэһиттэрэ бары онно республика сүгүрүйэр буолар буолуо дии саныыбын. Оччоҕоттон биһи оттон маарын эппитим курдук уруккуттан да оттон бары билэбит. Биһиги киһибит оттон Анан Иконович бу билигин тылынан эттэххэ бу законодательный органы уонна правительственный кини тэҥҥэ алайбыт киһи. Онон була улуу киһи, да улахан киһи. Онон мин санаабар кини өссө күүскэ мин кэм аастаан аайы күндүтүйэн иһэ дианыбын. Уонуттан дьыалата өссө үчүгэй буолар дииллэн иһэ диэн. Саҥа сүүрээн быһыытынан быйыл кэлбит ыалдьыттар манна Куонаан арыытыгар сквер баһыгар тус мастарын олортулар. Дириэктэрдэр аллеялара сылтан сыл чэчирээн, күөҕүнэн суугунуу үүннүн. Жанна Бурмистрова, Саха телевидениетэ, Таатта.